non charging risek along nam nilitum dampom lo pini lake nilitum karbiang long mate karbia rada tumke arniki usi hopam lo athema surini ra po aningkan bangso dimalong di masa tung pen karbi bong rondolo karbi tumhan adai kawe karbi tumhan penanan tumapan apranar mutlo bangso di chikimo non tam di manon lepodok dok lo tuare bengat lo so dim chikimo di manon kapale den jepan urongan sangko lang di je sepo lang di si non dilitum tabing koplo tuar ke bebe job about itu happen for hydroxide gimana non for high sirgap aparan lo yo non dan lelela maklum tamte luar hinupik na sojoksi lederer lo si bangso di malong pale dun pen koan kachip kumo asai leng ans tami napatlak konik ko si edit bangso tiga thar channel kelang arada tumhan ans tami keceng ben kechut nang kelang dunji aphan mate bangso pini charchi mato kachiki mo sai leng an anton pen kelang longji aphan chongkong inoi nang lang guni mom non nang kile dunde tumhan tami thanking long po ben so a video pen ang tum ketu kawe karbiang long arada phan bacha thangji aphan so dim kachini ne to pas tami kachini kenang sot si share ignon thanking long na to tamte mate kile lo kan ke suriya to waran kana na yo oke bukan tami to warlo kalau pilih ke on nilitum kita dia mangke cap cimat adalah kukas tami nang potlang po ona mangke cap cimat adalah on mangke ko pakai parlo si laptop lo cokong iku nang nila atau suwet ko bangso video penili isi juniri itung non kedabom sarkar mate tim karbiang long tija kethe geding tuma panan dili juniri pon kangtung do athema dili tum kisu buta sona samdo soarlo akisu hot kenang sot se kachelang ahem alon kapalli dan jepan jongsi ta sona power pen jongsi jeponang ko pulutang te ilitum kisung abangke kisung taktik po lapen labason atowar men tong sikot pen kepali dam thekthi pen note pran sitame dam nangkok tahai ma ke ongdung atum ke mane garia ke mi putave lapson uto lahai pen si ditum ekisu ke lang akan stabe ke ponpon sila puson atowar plutang te litum kisung bangke kacica katum bangke siksak pikpo si
Team Karbi Anglong Kija Kiting Tumothan Chuning Ripon Kantu Towar Rabang Mesen Towar Son Nasilam Somte Me Park Pigi Sindili Masu Abitu Pen Chuning Ripon Kantu Abangke So Dimalong Lega no Ke Ongdung Raratum Nadaktulo Son Ilitum Karbi Kayatum Maksorn Ke Arni Ki Ik Arni Asi Ke Ongdung Lo Charlie Atum Stamela Daktulo Asi So Dimalong Non Nilitum Stamel League Elo Asi Adimaklong Alon Palidampo Asi Yang lawan Tuboma Lo dampo lada ka bangke chikimo adim lo asinon didiar lo damik po la lo lada bangke gate lo ate tower lo nasi Bolu taram legunan abe kapa jokabang abi palang dikrungan lante pirkelang sombelwan ing samrilo kete adang oh charchi oh please sosea abram lenamadin hele bajang lenang labang soadin henrik mekejo nebun nekin please lapen charchi please lapen charchi bolu taram lenan ave kapa
dah nona bangke kokka ke dam lo kokka lo on pali dam la da ka bangke get lo la pu non dam bom lo tuar mặt nè tụm giống xì coca cái vàng lòng lê lang cái thạch lòng lê lang pro tăng té bằng số video cái chèn mình cái jut lang ik non nang lê tụm thạch ik long po coca perte rabal dopik dak theng pia rong dopik non hadak cái lê pro tăng té lang sun lang me pik pik chi ta pen har long ekdom lang me oji non cái lang me pik lo dokan pustame ke do dim ke sang dim stame do lo ke choki juna dim stame do lo si ceprek pig lo aprang ben ke si nang tum ta wang ignon la ke na hok ta kali west karbiang long khiruni pen lapu ra na tu si wang nang ji halapu na hok pen wang stame lo ko ka dang le po wang ignon nona bang ke ko ka nang le el lo yo non ke prang ke la hai ta ve non ke hem thepu ta dolo da kisang ke choki junadim arniwang samel dak suri suri abun lo tum kijui kelang ning ke chaparong phan wang tum do asi ke wang long le lang tum stame wang ignon adak nang jui ignon nang le tum stame nili ke wang phong ke do ulo stame phong do ulo stame wang lam danang pola dakke athima ining ke chaparong adim ining non la ladak alang adung ana si nili bang lo alang long penanang paklang ipo si non dam bom lo yo jo tupik ladak kijui kelang adung ba kena matur ko nilitum ladak charchim prisek along nilitum bang lo ladak dam det pen non kimo asai ju det pen nilitum dak si ining oi ta dolo sitami nilitum uthot ining ta che parong nang yi nasi nilitum ladak karbiang long west karbiang long nongnam che thang klong adim plotang terata isilo kokka nasi nilitum dak hambren pherangke bitung
pensi nili tum bang iglo lake tisu sangho alang limen ke sim tisu laben labang ke ingleng alang men ke bidaram laben ho labang ke birson ronghang alang li ke birson ronghang alang li ke lun sepo alang li ke lun ta ase jumipik asi non abang ke nilitum dak muhor kachinep mate nangki jui kokalang sidelo au lo he yo alang lo hala ka alang sun lo asi bangso video nanglitum share ikha lapen langbesen butat laita pignon nanglitum kadukove karbiang long rada phan kapache thang ji phan masuk koka phan stame kapache thang anso se muluk ki pawang ji phan nanglitum video share iknon ke wanglong lelang ke theklong lelang tum aphan stame pat theklong iknang asi nona bangke nanglitum phan kapre ka sos stame nampak lang cuik bo tangte video nang lang cuik bo mo long lo yo lại lo amreng ate long ja ho ton em nang chiru itlo amreng arroy along da de long men non sun bom lo yo da bang ke amreng lo kasi ladak wang bepin atung ta do igla si nang ju ik tame ladak tame kaching chia din do lasi mic non dilis tame non dak pali ko nang litum kadok ove tum tame nang lang durik non lahlo amreng aroy koka lende ko ladak bang ke amreng aroy lo lage aroy lo ladak lang roy nala bang ke long lo tapu koka ka dam ji ko warlo kalau nong kok hapu kan ya bang stabe koka chat kalilo hapu ke jirikin deng hapu arong kaprek stabe ke dam ya ko warlo mana bang ke di dak amreng aroy to delo ku di jepo no ha sang hote si dadak bang nanti si mohor pada kena dia pan tante dia nang